Tatuza noThando ndithema ndithathe lo mqulu waseDikeni kwano college ndibonise ibheji yaseForte. iForte inala bheji uyayijonga la bheji pha eqaleni apha ngaphansi kule ndawo imnyama. Phaya xa unyuka ngasentla kube khona umfanekiso wencwadi. Xa unyukela ngasentla kube kumfanekiso welanga. Phezu kwelalanga ibe ngumfanekiso oblue. Phanga phakathi sinimikiwe kubhalwe ngeLatin kodwa ke sayiguqula singamaXhosa sithi ithi lento ngokukhanya kwami sikubona ukukhanya. Ithi ke le page yaseForte exithethayo bazali kwano college. Ubumnyama bumela abantu abamnyama. La ncwadi imeli education. Elalanga limele isithatha. Ukhanyiso. Lepha phezulu kulapho kumele inatsika isky. Ithi lonto ke thina abantu bamnyama through education we shall be the light in our beloved communities and it is only the sky that will lead us.